Video detik-detik tenda pengantin di Pekalongan ambruk diterjang angin kencang beredar di media sosial. Video tenda pengantin di Pekalongan ambruk itu viral setelah diunggah akun TikTok @rafa02 pada Sabtu tanggal 19 November tahun 2022. Dalam video itu nampak tenda pengantin warna putih yang berdiri di halaman rumah warga. Tenda kain itu sudah terobang-ambring karena angin kencang. Sejumlah orang pun berlarian keluar dari dalam tenda. Selain itu, beberapa orang lainnya berusaha menyelamatkan benda berharga seperti alat musik keyboard. Beberapa saat kemudian tenda bagian depan ambruk ke jalan. Beruntung tidak ada yang tertimpa.